O au e wii o mato uma, o fo'i o le tamawhai. O le wana o nofo ma fau po fe a mata mai ai la moni mau. O no le tamani e tele winga e maua ia te ia. O no whapea lea, wala vai ia mātou te nofo malama e winga o mātou tama, te iloa. O le tama e tau le ngoli mawina na ngaluenga le lei sa whaatino. Lona alofa sa saa i tutono lona a inga, ai mai se wana ngaluenga whaatino i tutono le a ingo si matutina. Te loa walawa lea e moli mawina le tangata i ailo lona tangata. Ai paule mea o te fia talano ai, tama, o te whawhetai i le alii, i le taimi whaawanoa ina mo wa uma oe. Le aso se sa, aso se fulu fitu o mati, o le aso le ana talanoa ai. O te le iloa ina foi, oni whailonga lea o auto e taimi i lungo le neifonga i le eli. O te whawhetai ai le atua ilana. Polo kalame whaatatitia, wa maua iso o tā taimi tatatala noa ai, na e whaaleo mai ai, le whawhetai, i la utautua, totonu i le tā mafutanga, ai mai se lau e ka le sia pele i ati oe. E le ngalo fo i ati au, lau au ngani mai, ma lau whaamalo si mai i ati au i le aso, i a tautuana ma au lau whanau, ai mai se o tofi ai totonu o lau e ka le sia, o ina o wilo ai, o lou loto atoa o lau e ka le sia mau grandchildren. O leo te whaapea tuai, sa wia ina alu lau malanga, ia manuia tele lau malanga, au Oma o moonga mo moli mai le aso, o le a ola o la pea, ma tupu pea, e te wina pea i lo fatu, i li aso o lo tutoi o lo neiola. O la mon mau pu lea, whaftai mo lo wawanoa.